Seguro ya intentaste cantar con una guitarra en una videollamada de Zoom. En el taller sonoro. En el taller sonoro te enseñaremos a corregir este problema. Antes que todo debes considerar los 5 consejos que dejamos en este video. Si ya solucionaste tus problemas de red, sigue estos pasos. Elige el dispositivo con la mejor calidad de imagen y sonido posibles. Ubica el dispositivo a una distancia moderada, ya que a mayor distancia, mayor será también la captación del ruido ambiente que podrías tener en tu habitación. Si es posible, utiliza una interfaz de audio externa y un micrófono tipo condensador. Esto mejorará notablemente la calidad de captación del sonido. Y por último, y lo más importante, activa la opción Habilitar el sonido original en las configuraciones avanzadas de micrófono de Zoom y sus derivados. Esto hará que Zoom no reduzca la calidad del sonido al momento de generar intervenciones musicales. Una vez habilitada esta opción, solo debes presionar el botón Prender el sonido original, como te mostramos en pantalla. Esta configuración deshabilita todos los procesos de supresión de ruidos externos, así que si estás en una habitación con mucho ruido de fondo, estos se harán notar más de lo normal. Realizaremos una demostración de cada caso. Pon atención a la descripción de cada configuración. Probando sonido en el taller sonoro. Probando sonido en el taller sonoro. En el taller sonoro. En el taller sonoro. Probando sonido en el taller sonoro. Taller sonoro. Taller sonoro. Probando sonido en el taller sonoro. En el taller sonoro. En el taller sonoro. Escribe en los comentarios tus propias apreciaciones. Pronto subiremos un nuevo video para que puedas mejorar tus transmisiones en vivo, así que no olvides suscribirte. Si quieres mejorar sustancialmente el sonido de tus podcasts, videollamadas e incluso transmisiones en vivo, existen micrófonos de condensador con conexión USB que te ahorran el hecho de tener que invertir en una interfaz de audio externa.